Capitulu 27. Ùn ti vantà di dumane, chì ùn sai ciò chì un ghjornu pò ginnarà. Chì un altru ti lodi è micca a to bocca, un stranieru è micca e to labbre. A petra hè pisante è a rena greve, ma l'estru di l'insinsatu pesa più chè tramindui. A zerga hè crudele è a collera impittuosa, ma qual hè chì resistarà davanti à a ghjilusia? Vale megliu un rimproveru apertu chè un'amicizia piatta. E ferite d'un amicu sò a prova di a so fedeltà, ma i basgi d'un nimicu sò ingannadori. Quellu chì hè saziu calceghja a sciappa di mele, ma quellu chì hà a fame trova dolce tuttu ciò chì hè amaru. Cum'è l'acellu chì vagabundeghja luntanu da u so nidu, cusì hè l'omu chì gira luntanu da u so locu.